Асхыс аймаандағы Пилтір аалның олған искусство школазы пизінҷі чылы аймахтағы культура устынызы хабазиинаң кічіг чайаачылар аразында марығ иртірче. Анда ӧӧнінде тӧрт ӱгредіг туразы араласча, че пӱӱл асхыстағылар кил полбааннар. Палалар кӧстегҷілернең хада Ӱс Чул паза Тӧӧ пазы ааллардаң килгеннер. 42 таланттығ оолах-хызыҷах пір чирде чыылысханнар. Пеер килер алнында орыннарда артыхтарын таллап, марығға тимнееннер. Пу чыл тоғынарға пастасхам мин, ниме, Ӱс Чулда, прай ниме тусхам анда, материаллар ал салғам, ниме, инструменттер прай пиргеннер, палалар даа килгеннер, мағат чӧр сыхханнар, палаларға чахсы чӧрерге, качеллер вырезать поларға. Ну, Ӱс Чулда пістің палалар кӧп чӧрче минің, 10 азыра пала чӧрче. Хызыҷахтар чӧрчелер. Тоже мағат вырезать полчалар. Пістің выжигать полчабыс, анда лепить полчабыс. Пилтірдегі олған искусство школазы «Час чылтызахтар» марығға чылдаң чылға чахсы тимнен салча. Кабинеттерде тоғынҷаң тиріглер, истіг орыннар пилетілче, натюрморт хоостапчатханнарға ідіс-хамыс, фрукттар паза даа пасха ниме турғызылча. Ағастаң айғасчатхан оолахтар узуннарға чітіг, пычахтар паза ӧрт пирҷең тиріглер хада ағылчалар. Олар мында пирілген чардыҷахтарда аймах хоостар чайапчалар. Пір кабинетте хызыҷахтарның ӧмезі ӧңніг сырларнаң хоостапча, пасхазында пластилиннең кӧклелер итчелер. Марығ араласчылары 4 час аразына Пушкиннің нымахтарындағы матырларны чаҷында, ағаста паза ах материалда сығар саларға киректер. Ӱс Чул аалынаң килген Эвелина Укачикова чалғызаан нинҷенең тоғынған. Ол пирілген тусха поғо чыып аларға пӧгінген. Чайаачы хыс 2 чыл мының алнында ӧңніг материалларнаң тоғынарға ӱгреніп пастаан. Сағам ол 3-4 кӱн аразына хакас чонның кибірліг чазанҷыхтарын ит салча. Оларның пірсі, чарых ӧңніг поғоҷах, мындох кӧзідіге сығарылған. Ӱс Чулдаң килгем учительнең хада, ады Нелли Константиновна. Мин 2 чыл поғо итчем. Марығда араласхан оолах-хызыҷахтар ибзер тадылығ сыйыхтығ паза аарластығ пічіктіг айланғаннар. Чиңісчілер амды регион синінде Кеннельнің адынаң марығда аралазарлар. «Час чылтызахтар» марығ тиктең не иртірілбинче. Мында палалар посты кӧзітчелер паза пай пілістер алчалар. Надежда Боргоякова, Арсений Симонов, хабарларға.